Чӑваш пукане театрӗнче «Ват юман историйӗ» ҫӗнӗ спектакль премьери иртрӗ. Ӑна Серби режиссерӗ Амела Вучинович лартрӗ. Амела Вучинович чӑваш культурипе виҫ-тӑват ҫул каяллах кӑсӑкланма тытӑннӑ. Пирӗн тӑван халӑхӑмӑрӑн историне, унӑн пахалӑхне тӗпчеме пуҫланӑ. Чӑваш пурнӑҫне сӑнлакан спектакльсем лартнӑ. Икӗ ҫул каялла пирӗн Чӑваш пукане театрӗн коллективӗ Самара хулине гастроле кайсан ют сцена ҫинче чӑваш юрри-ташшипе спектакль лартнине курсан тӗлӗнсе кайнӑ. Ку сценӑна лартаканӗ Серби режиссерӗ Амела Вучинович пулнӑ иккен. Ун хыҫҫӑн ӑнлантӑмӑр, вӑл чӑваш фольклорӗпе ҫав тери интересленет. Калаҫу майӑн вӑл каланӑ тӑрӑх, вӑл чӑваш юманӗ пирки юмах ҫырнӑ. Ӑна вӑл нихҫан та лартман, вӑл чӑвашсене нихҫан та курман пулнӑ, пӗрремӗш тӗлпулу пулчӗ ун чӑвашсемпе. Пӗрре шутларӑмӑр та, пирӗн театрта ӑна лартмаллах ҫав спектакле чӑваш юманӗ пирки. Мӗншӗн тесен-ха юлашки вӑхӑтра чи аслӑ юмана та чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тупнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак спектакле кунта лартса чӑваш халӑхне кӑтартасси шутларӑмӑр. Спектакльте ӑса вӗрентсе калани сахал мар. Ачасем кунта ҫут ҫанталӑка упрамаллине, ватӑсене хисеплемеллине вӗрентеҫҫӗ. Атте-анне ватӑлсан вӗсене пӑрахмалла марри пирки те чӗнсе калать автор. Пукан театрӗн спектаклӗсенче яланах икӗ йӗр пулать, икӗ шухӑш. Ачасем валли пӗр шухӑш вӑл, спектакле пӑхнӑ май ҫитӗннисем валли шутлаттаракан япала тепӗр йӗр пырать. Вӑл ытти театрсенче ҫук ун пек япала. Паллах, вӑл йывӑҫ ватӑ, ватӑлсассӑн, паллах, ӑна каса шухӑшлӑ пӑрахӑҫламалла пек туйӑнать. Пурнӑҫра та ҫавах вӗт-ха. Ватлӑха хисеплени ҫав тери кирлӗ. Енчен те ҫын ватӑлчӗ пулсассӑн, вӑл ӗҫре те никама та кирлӗ мар. Тата ытти те. Вот вӗсене вӑл нуша, мӗнле вӑл калаҫу пурччӗ, мӗнле вӑл нушаллӑ ватлӑх. Спектакльти ӗҫ-пуҫ пӗтӗмпех ват юман тавралла пулса иртет. Шӑпӑрлансемпе пӗрле аслисем те кунта пӗлмеллине, кӑсӑклине тупӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.